Ser du milan de berde wek sulavî bijemîne. Ser du milan de berde wek sulavî bijemîne. Di dîrokê de jin rastî neheqî û îşkence û şidet û kuştin û înkarê tên. Tevî derxistina gelek qanûn û peyamên mafên jinê diparêzin û li dijî tundiyê û cudakiriyên zayendî disekinin, lê hîna jî tundî berdewam e. Zewaca bi temenên biçûk, zewaca bi darê zorê, pêkanînên ku çeteyên li herêmên dagirkirî pêk tînin û hedefgirtina jinên me yên rêxistinbûyî bi armanca têkbirina şoreşa me û şikenandina vîna me û bi taybetî jî jinên di meclisên siyasî de bi giranî dibin hedefa hêzên kapitalîst yên ku dixwazin dijminayetiya jinê didomînin û dixwazin vîn û îradeya gelê me bişkînin, yên ku şoreşa jin bi pêş xistiye. Niha jî em mînakê wê li ber çava dibînin ku dewleta Tirk slogana jin jiyana azadî qedexe kiriye û kiryarên wan yên derbarî şaredariya ji her kesî re eşkere ye. Lê bi fikir û felsefeya Rêberê Mirovahiyê û xwediyê felsefeya azadiya jinan û azadiya gelan, bi dirûşmeya, bi slogana jin jiyana azadî xwe biparêze. إن الأزمات والحروب وما خلفتها من القتل والعنف كلها أسباب لتنامي العنف ضد المرأة ولانتشاره، كما أن الانتهاكات بحق المرأة مستمرة منذ بداية الحرب على الإرهاب وصولا إلى آخر عدوان وتم فيه احتلال جزء من الجغرافيا السورية. إن العنف ضد المرأة شهدناه عندما قامت داعش بالدخول إلى شنغال، شاهدنا سبي النساء وبيع النساء في أسواق الرقة والموصل، شاهدنا توزيعهن على عناصر داعش، كما شاهدنا أفظع الجرائم المرتكبة بحق النساء والانتهاكات في عفرين من قتل واغتصاب وتهجير.